Maysa nga nagasat ken naragsak nga rabii apan nagkaykay satay manen kakabsat. Tapno buklen tayo daytoy klase tayo nga adalin tayo iti lesson nga isu ita dadalin tayo kadayto nga lawas. Kitagyaman tayo kinapo Diyos agsipod ta adda tayo manen. Inted na dayjay tarigagay, inted na dayjay commitment tayo kakabsat. Inted na met dayjay may nga dadagsen kada tayo. Nga kayat tayo nga imbitaran, dagiti gagayem tayo, nga makipaset dayto nga panagiinadal tayo. Kayat tayo met nga i-share kadagiti gagayem tayo. Adda digiti gagayem tayo nga i-share da, digiti lesson nga araramidin tayo. Uray pa'y kadagiti gagayem da, nga saan pa'y akamkamang iti Sabbath school class. Iti kayat nga sawen, they are not yet members of the church. Ket kuna digitoy nga kakabsat, dagijay nga gagayem da, nga isu iti pangit iti danda, they appreciate so much daytoy nga panagiinadal tayo. Nukas jay met kakabsat iti aramidin tayo maamin. Dakkel umadado lumawlawa iti scope daytoy nga programa tayo. Ket amuyo kakabsat dayjay aramidin tayo itata daytoy simple laeng. Ket agturong nga isu iti mangited iti dayjay panakaiwaras iti naimbag adamag. Ket sika ken iti siyak akamkamang dayto nga dakila klase usaren kuma ni Apo Diyos. Kayat mi kakabsat nga kablaawan iti amamin nga gagayem tayo manipod ijay Canada, ijay US, ijay England, ijay France, uray pa'y kakabsat ijay Spain, iti naimbag nga aldaw tayo amin. Ket adapet digiti gagayem tayo nga agapo dita Sambales, tado kay Ilocano dita, tado Ilocano dita, uray pa'y dya Mindanao, damat digitay gagayem tayo nga tarigagay da, nga makishare dito'y nga programa tayo. Agyaman tayo launay. Ket ni Apo Diyos iti may daydayaw, awan kakabsat iti kayat mi, we don't like to claim anything, ni Apo Diyos laeng iti mangted iti bendisyon. Adaday jay gayem nga katungtong ko, ket kuna na how long have you been in the broadcast? Ay kuna nabayag basitan kuna. Ket no kunentami, it's already more than 25 years. Kadayto lang a Sabbath school. Manipod iti oras iti panagadal, iti title kakabsat iti Hope Channel. Ngimhantay mga babaling nga usaren, iti trademark nga oras ti panagadal, kanda iti anyaman nga template da. So, because of the request kadagiti kakabsat, we still remain on air. Agyaman tayo, kani I'm still very happy and thankful kada ito anak mi nga ni Darwin. In turong ni Apo Diyos nga ditoy balay iti pagyananda. Taiso na iti mangid-edit kakabsat daytoy programa tayo. Amo ito susaren ti kabsat yo, I only use a cell phone. Awan iti gadget, adalang ti silaw iti basit a kwarto. Kahit no daduma, i-on ko dayjay daan nga aircon. Intun no natagari, apan ko i-off kakabsat. I cannot continue with the loud voice. Ngam ni Apo Diyos latta, iti mga aramid, iti pamayan. Simple as it is, kayat ni Apo Diyos nga agpausar tayo. Dawatik kakabsat nga agmaymay sa tayo, iti panagkararag. Bendito nga Diyos
Amami nga naayat. Amami nga napnuan iti hostisya. Dawatin mi kada ito nga oras, nga ited mo iti Santong Espiritu nga mangiturong kada kami. Tapno iti panaginadal mi o Diyos, ket adalin mi daytoy nga leksyon, nga isuti adalin mi kada ito nga lawas. Maiturong ken maiturong laeng ken ka. Iti dayaw ket agpaay laeng ken ka. Tapno ama dayjay aman nakabalin amin anagan mo. Isu iti maitanok, isu iti madaydayaw. Dawatin mi nga si kakuma iti mang bendisyon kada kami. Bendisyon na mo Diyos, dagiti amin nga membro daytoy adakkel a klase mi. They are viewers, ket sapay kuma o Diyos, iti Santong Espiritu nga ited mo kada kami sa dino man a lugar iti ayan mitata. Isu kuma o Diyos iti mangited iti pannakaawat. Nga nalawag daytoy adalin mi. Nga sika iti Diyos nga napnuan ti ayat. Sika iti Diyos nga ayatem iti kinahustisya. Agyaman kami, tati nagan ni Apo Jesus isu iti mabalin mi nga usaren. Nga umasideg kami ama iti altar ita tronom. Agyaman kami launay ti panangsungbat mo digito nga kararagbi. Amen. Kay ti kakabsat nga subyen, iti inadal tayon, kadagiti imununa nga 5 nga lesson tayo. I'll make a summary of what we have studied. Kada ito'y quarterly tayo kakabsat. Iti title na, Ayat ken kinalinteg iti Diyos. Naadal tayo nga ti Diyos ket isu ti ayat. Isu ti kababalin na. Naadal tayo kakabsat nga ti Diyos ayatin namit iti hustisya. Ket kayat na nga maaddaan iti maysa nga ayan ayat, a love relationship iti tao. Sika ken iti siya. Di lesson tayo baga nakabsat nga isu dayjay covenantal love. Naggapu ka dayjay sao nga covenant. Tulag. Nga intun makitulag ni Apo Diyos. Sino katulag na siya ken sika. Sumrek tayo iti covenantal love. It is a party. Amun tayo nga it is a one-on-one love relationship. Kayat ni Apo Diyos nga ayatin na ka. Kayat ni Apo Diyos nga ayatin na. Ket dayjay nga ayat na sungbatam ken sungbatak. Intun no inawat tayo kakabsat, dayjay nga ayat na. Babaen, iti panangawat tayo ken ni Apo Jesus, amanubot tayo. Kunana ni Juan, iti Juan 1 versikulo 12. In that moment, nga ijay inawat tayo iti ayat ni Apo Diyos. Pinagbalin na tayo nga anak na. Again, it is individual. Saan nga collective? Adagdig iti gagayim tayo nga collective iti ibagada. Kas mga rigan kumano, siya kumad yung ministro, I am the elder. Umayak kumad tabalayong. At dati Bible study tayo. Ket intun no nag-decide ka nga agpabaptize, that is special baptism, you may, sura mo kakabsat, digiti amamin nga nagan, digiti kakabsat mo, naganak mo, lolo, lolam, gana jay, kangangatuan. And then when you will be baptized, mabalin mo nga ikabil iti baptismal robe mo, no sa nga gasot, dayjay na isurat mo. Ket intun no bautisaran na ka, dayjay pastor, sika, kanda dayjay nagnagan nga inbulsam, na isurat dameten, akamkamang iti iglesia. Saan akas jay? No diket di, iti covenantal love, it is
explain very well, ijay panagkasar. It is marriage. It is a man and a woman relationship. Isu nga, hantayo nga encouragement, we don't encourage, and it is our doctrine that in marriage, it is a one man, one woman relationship. Daytoy met inadal tayo kakabsat. Nga dayjay ayat ni Apo Diyos. Ket aramidin na nga sika ken iti siya. Nga maysa nga managbasol ana iyaw awan. Dayjay pan nakayaw awan tayo na irurumen tayo iti dusa iti basol. We went solo. Nga dayjay nga panagbasol tayo. Na ibabain dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Ngem gapo ta isu iti ayat. Hamo may katkapsat, when you talk about God, you must talk about His character. Nga isu ti ayat. Dayjay nga ayat na mangpakawan. Dayjay nga ayat na His love atones. Sika, kinisiyak nga nagbasol. Tapno makasubli tayo manen, kadayjay a covenantal love. Ket iti kayat ni Apo Diyos kakabsat, nga intun no i-focus tayo, nga isuna ken isuna laeng. Dayjay nga ayat ni Apo Diyos, adda iti pannakabalin na, nga baliwan na, iti maysa a managbaysol. By beholding, we are changed. Iti lesson tayo, datayon kabsat, iti lesson number 6. Iti paulo na, ayat ti Diyos, ken ti justisya, God's love of justice. Ayat ti Diyos, iti justisya. Ti paset nga mayulo kakabsat, ket masarakan iti Jeremias 9, versikulo 24. Na isurat, ket basain tayo. No di ket agpasindayag kuma iti daytoy, nga isu adda iti pannakaawat na, ket amamunak. Asyak ni Jehova amang ramid iti kinamanangasi, kinahustisya, ken kinalinteg ditoy daga, ta kadagitoy abambanag, agragragsakak kuna ni Jehova. Anya iti pagragsakan ni Apo Diyos? Ito'y kakabsat inbagana, tagdagitoy agragragsakak kuna ni Jehova. When in doing or exercising loving kindness, kinamanangaasi, judgment, kinahustisya, righteousness, kinalinteg. Intunukitaan ni Apo Diyos. He is happy in doing what He wants to do. Anya dayjay kayat nangaramiden, nga i-extend na, iparangarang na, dayjay akina manangaasi na, dayjay akinahustisya na, dayjay akinalintag na. Kunana ni Apo Diyos, dagitoy iti pagragsaka. Iti atalin tayo kakabsat, ket nabingay iti talo apaset manen. Umuna, God's love and justice belong together. Mikadua, God's love and justice is constant. Ket ti mikatlo kakabsat, ti adalin tayo, God's love and justice loves repentance. Now let's go to our lesson. Anya iti panangilawag kakabsat,
iti pagleksyonan tayo, nga iti ayat ni Apo Diyos, ken iti hustisya, ket agkadwada. They belong together. Kunana ni Ari David kakabsat, ijay Salmo 85, versikulo 10, na isurat, ket basahin tayo. Ti panangaasi ken kinapudno agarakupda, ti kinalinteg ken kapya agin nagepda. They belong to each other. Love and justice belong to each other. Tati kunana kakabsat, tinasanto na Biblia, ti kinaman ang asi, ken kinapudno, dahil ayat ken kinapudno, agarakupda. Again, dahil picture, ladawan kakabsat, nga agarakupda. It is a picture of love. Dahil kunana ken ti kinalintag kinakapya, agin nagapda. Again, it is a picture of love. Embracing and kissing is a picture of love. So, nga kitain tayo kakabsat. Nga nung makita tayo kuma, iti bagbaga ti lesson tayo kakabsat, nga adayo ni Apo Diyos dahil kapanunutan, iti panangiladawan, ti kabusor no sino isuna. Because from the time that men fell to sin, ingana iti panagbiag tay itata. Iti misyon kakabsat ni Satanas, ket dadaelin na dayjay akababalin. He want to destroy the character of God. Ibagbagat ti lesson tayo nga isuna man ang asi. Isuna kinapudno. Isuna nalintag. Ket kayat na iti kapya. Ngem ni Satanas ibagbagana nga saan akasjay. Again, laglagipin tayo nga. Deje kiss, ken deje embrace are expression of love. Unless there is a word, unless. At dagamin deje term tayo kakabsat itatanga Judas kiss. Nga agin aagap, agin iimarakopen na, ngem iti kinapudno na saan anaayat. Now, here are two who are pretending to be in love. Maysa is a pretender, dayto isu tipudno. Isu ni Apo Diyos tipudno, ta isu ti ayat. Ni Apo Diyos kunana, dayjay panagayat ko, ken dayjay kinapudno, agarakop da. That's true. Kunana ni Apo Diyos, ti kinalintag, ken iti kapya, agin nagapda. That's the truth. Ngem, ti kabusor, mabalin na kamit nga arakupan, mabalin na kamit nga agapan. Di ko na tayong, he will embrace you, he will kiss you. But you must be aware. Beware that that is, open and close quotation mark, a Judas kiss. Awan iti pagtungpalam ang naimbag, ijay ayan ti kabusor. May sapay kakabsat, nga mang panagnag, nga iti ayat, ken kinaustisya ni Apo Diyos, ket dayen bagana, agin narakop da. They belong together. Ije Salmo 89, versikulo 14, na isurat, ket basaen tayo manen. Ti kinalintag kinhustisya isuday iti pamuon itatrunom. Ti kinamanagayat ken iti kinapudno agin narakop da iti sangwanam. This is the picture of the throne of God. Dayjay kinalintag, righteousness,
Dayjay kinahustisya, justice, daytoy kuna na iti pundasyon. They are the foundation of your throne. Iti kinamanagayat, ken kinapudno, agin narakop da ita sangmanam. Kitaan tayo kumakabsat, iti umuna apaset iti lesson tayo. How God's love and justice are related. In kabil iti sauna po Diyos. Again, this is a word of God. Kasano pa na kay surat na, kunana, God inspired men. Kada ito'y basahin tayo, ni Apo Diyos inspired King David. And King David became the penman nga nangisurat dayjay sao ni Apo Diyos kenkwana. Inyibkas ni Apo Diyos through King David nga isuna iti ayat. Isuna ket kayat naka nga arakupen ni Apo Diyos kayat naka nga angwen. This is human expression. This is human language. Tapno maamuan tayo dayjay ayat ni Apo Diyos. Daytoy kakabsat, Psalm 85 and Psalm 89 is the picture of the father, iti prodigal son. Idi nga nakita na nga dayo pay laeng dayjay anak na. Dayjay kababalin na. Anya kababalin ti ama? Love. Dayjay kababalin na nga hustisya, justice. Dayjay kababalin na nga kayat na iti nalintag, righteousness. Anya ti inaramid ni Apo Diyos through the picture of the father in the prodigal son. I love the picture. Idi nakita ni Apo Diyos dayjay anak na. Idi nakita na ka far off adayo pay lain. Imayan nagtartarayan dayjay ama. Idi nakita na dayjay anak na. He didn't care. No anya dayjay langa the appearance of sun. He didn't care what was the smell of the sun. He didn't care what was the condition of the sun. Dayjay panangilidawan ni Apo Jesus, that sun was at its lowest condition in sin. Nairuruman, dayjay bado na ang apuraw, nga isuti inted dayjay ama, nga kawas iti kinalintag na nagbalinan nga nadugyot. Allow me to use that word. Nagbalinan ang nadugyot. Naangot. Narugit. Saanan apuraw? Napay, he was even tending the gijay anarugit. He was with the swine, kaduana baboy. Ngaman niya, narami di ama, he ran. Inarakop na. Inangguangguan na. I love the picture. It's a picture of my God. Si kakabsat ko, wano siya, anang urayang nung sino man anang urayang nga kunan, oy, aglintag kapay sakbay ka nga sang awaten. No. Taapay, dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Dayjay nga kinaustisya ni Apo Diyos. Umay na kang atarayan, umay na kang arakupen, umay na kang angguin, umay na ka nga ayaten. Tapno dayjay nga ayat na. Naglagipin tayo kapsat. Tapno dayjay nga ayat na. Isu iti adda iti pannakabalin nga mangbalbaliw ken ka. Anyan nga ayat. Iti mikadwa kakabsat, isuro na. Nga ti ayat
ni Apo Diyos, kenti hustisya na, ket mataginayon. It is constant. Saan nagbalbaliw? Ada DJ, may isang illustration, da kano iti may isang kapitan. Ket kapitan iti barko, dakkel nga barko. Agdaldalyasat daw, they were on the sea. On at midnight, it was very, very dark. Awan iti bulan, awan ti bituin. Nakaluban iti napuskul nga ulat, iti langit. Pagamulanginin, adda kakabsat, iti nakita, digiti crew, iti sangwan, iti barko, through the radar. Nga adda iti may nga silaw, idjay sangwananda. And they were moving at a fast pace, knots, kunanda iti baybay kabsat. Ang kilometer nga, you're traveling about 15 knots per hour. That's fast for a big ship. Kaya nag-radio da. Kaya kunana, this is Captain Brown. In less than 1 hour, you will have to get out of our way. Kunana. Or you will bump with us. Sana inladawan di barkuna. My ship is a big warship. Get out of my way. Kaya travel dalata. Pagamon ka hanggang umiikat da nga light. I'm giving you another warning. Kunana. You will be crushed by my ship. Get out of the way. Yay radio. Awan latang aggaraw. Iti third time nga nagsao ni Captain Brown, the same warning, adan iti nagreply iti boses na. Kunana da iti nga nagreply, it is you to get out of the way because I am a lighthouse. Ngayon naramid ni Captain Brown, inswerve na da iti barkuna kakabsa tapay, that lighthouse is constant at dadijay. Haan nga aggaraw. Iti ibagbaga na ti lesson tayo. Ti ayat ni Apo Diyos, kinti histisya na agnanayon nga dadijay. It's constant. Iladawan manin kakabsat ni Ari David. Dayjay nga ayat ni Apo Diyos, ken kinostisya na, ket adadjay akang kanayon. They are constant. It is Salmo 92, versikulo 15, na isurat, ket basahin tayo. Tapno iparangarang da ani Jehova sililinteg, isu ti batok, nga awan kinakillo kenkwana. Anya ti kunana, isu ti batok, arak, nga iti kinalinteg, adda kenkwana. Kunamit ni Moses kakabsat, idjay Deuteronomio 32 verse 4, na isurat, ket basahin tayo, ti bato na ananay, ti aramid na. Ti aamin adandana kinalinteg, maysa a Diyos ti kinamatalek, ta ket awan damka, isu awan pagkurkurangan na ken nalinteg. Ni Moses ken ni Ari David, inbagada nga ni Apo Diyos isu ti bato, that God is the rock. Amot tayo kakabsat, like the White House, the lighthouse nga in-illustrate ko at that time, the rock represents a constant, steadfast foundation of God's love and justice. Tapno maawatan tayo iti kinapatag daytoy nga paset iti lesson tayo. Nga anya, nga ti ayat ni Apo Diyos ken ti hustisya ket constant saan nga aggaraw, haan nga mabalbaliwan. Inted ni Apo Jesus kakabsat,
Dahil pangarig iti duwa nga nagpatakder iti balayda. May isa nga masirib, may isa nga maag. Dahil masirib, pinatakder na iti balay na tirabaw iti anya. Rabaw ti bato. Dahil maag, pinatakder na iti balay na iti rabaw iti darat. Which foundation is firm and constant. Dayjay nga pinatakderan na nga bato, rock. Immediate test, the same. Dadto'y nga balay, agpadpada na siguro, nagpintas palasyo. Imay iti tudtudo. Imay iti adu nga napigsa nga tudo. Ngimato day di karayan, di danum na. Amuyo kakabsat, iti naaramid. Kuna di kiti ubing, and the house of the man fell flat. Sino? Day di nagpatakder, iti darat. The house of the man stood firm. Day di nagpatakder, idjay rabaw ti bato. Amuin nyo, nga ti ibagbaga ti lesson tayo. Dayjay nga kaayat, dayjay nga hustisya ni Apo Diyos, isu iti maysa a bato. It is there. It is constant. Iti mikatlo apaset ti lesson tayo. God's love and justice loves repentance. Naisurat kakabsat, iti Exodus 32 verse 14, isu ti basaen tayo. Ket ni Jehova, binabawi na ti dakes nga aramid na kuma iti ili na. Iti saludsod. Does God repent? Ti kunana, binabawi na. Dayjay dakes nga aramidin na kuma iti ili na. Tapno maawatan tayo daytoy kakabsat. Iti background na dito, nabati dagiti Israelitas idjay ayan iti puon iti bantay a Sinai. Ni Moses adayjay ngato panakinatungtong ni Apo Dios apan na nga innala dayjay dua at tapi ti bato nga nangisuratan ni Apo Diyos ti 10 abilin. Idi awan ni Moses. Kuna digiti tattao na tayon ti kapsat mo. Sa din baga, mangaramid ka iti maysa nga nabalitukan nga baka, a golden calf. Tapno agdaydayaw kami, taday ta Diyos nga napan a kinatungtong ni Moses, ket saan tayo met a makita. And Aaron obliged. Ket idi kakabsat, edjay dagsasalada. Ni Apo Diyos nakita na. Ngam ni Moses, taday pala nga to saan na nga nakita. Iti inbaga ni Apo Diyos ken ni Moses. Idin abumaban ni Moses ket nakita na iti aramiden dagiti Israelitas. Iti verse 9 and 10, I have seen these people, the Lord said to Moses, and they are stiff-necked people. Now leave me alone so that my anger may burn against them, that I may destroy them. Then I will make you a great nation. Dayjay kari ni Apo Diyos ken ni Abraham, iyalatiw nan ken ni Moses.
I will make you a great nation. Kaya't ni Apo Diyos nga dayjay karina kini Abraham, kini Isaac, kini Jacob. Agbalinto nga pudno, ngem saanen nga ti Israel, iti panangit pangtedan na, no dikit din pinilinan ni Moses. Taapay, dayjay kababalin ti Israel, stiff-necked. Amom dayjay ko natin, nagsulpeng. Uri no niya, aramidim niya, nagsulpeng. Kit, nakapungtot ni Apo Diyos. Dayjay nadatalo God's wrath, idi panasabado niya. Nakapungtot ni Apo Diyos. Ije pungtot na in His anger, kuna na, my anger may burn against them, and I will destroy them. Iti pagyamana kakabsat kini Moses. He did not take the honor. Anyan, wala po siya ko. No, it's not. Moses had the love of God in his heart. As a leader, Moses had received the character of God in his heart. Dayjay ti sapsapulen ni Apo Diyos kadagijay a pinili na nga mangipangulo. Kadagiti anak na. They mediate. Saan da nga dakpadakkelin iti issue? No adda ko ma-issue iti may sa akabsat. No adda ko mati-issue iti may sa nga trabador. No adda ko mati-issue ti may sa nga padada nga administrator. Saan da apadakkelin? Saan da nga sapulen dayjay mabalinda nga pamabasol iti padada nga mamati. Denggen nyo kakabsat, iti inbaga ni Moses. Moses begged God. Kuna na uapo, apay ko mga dayta pungtut mo, ket agburburek, umapapoy, ama ikontra iti ilim. Sika una na nga nangiyaon kadakwada. Babaen ti dakkel apan nakabalin mo, babaen taman nakabalin nga imam manipud iti Ehiptyo. Sana inbaga, anyan tungatan iti ibaga digiti Ehipsyos. Tinaramid day nga Diyos yu, it was an evil intent, dakes apanggap. Ta inyaon na kayo manipud ditoy, ngem ipan na kay jelitang, sana kay to papatayan. Sana inbaga, turn your fierce anger, relent and do not bring disaster to your people. Laglagi pem ama, nga ni Abraham, ni Isaac, ken ni Israel, nga isu iti nagsapataam, nga aramidem nga dagiti kapututan da, that you will make their descendants as numerous as the stars of the sky. Ket kunam nga ited mo kaday kapututan da, jay daga an naikari. Dayta nga karim, kari nga agnanayon. Iti pagsayaatan na kakapsat ni Apo Diyos. Kunana ditoy, binabawi na, dayjay dakes apanggap na. Anya nga tayo ititakder tayo. Saan tayo agbibiyagan iti panawin ti Israel? Agbibiyag tayo ti panawin tayo. Amom ti ka panagbiag mo kapsat ko, amok ti panagbiag ko. Anya nga tano, in one time,
nga adda tayo nga naiyadayo iti arpad iti panagayat ni Apo Diyos. But God is not a God of love. And God is not a God of justice. Ket no kuma, dayjay nga naisurat ni Pablo, iti Romas 6:23, ti supapak ti basol isu ni patay. Agyaman akta saan tayo nga kaslalam. Anyanagan na dayjay ni Os. Ngayon bagada ket hanyo ang sagsagi din ta kariton. Di uneg na dayjay arko. Good intentions does not make a justification to disobey God. Pantay mo ni Saul. Kunana ni Samuel, papatayam amin. Hindi mapan nga bisita ni Samuel ka, niya manggag ko, Ari Saul. Manggag ko matigay ko. Apay nga di mo at tinungpal na Apo Diyos. Good intentions does not justify our disobedience. Ngayon iti pagyamanan tayo kakabsat. Inadal tayo nga ti Diyos iso ti ayat ken iti kinaustisya. Naadal tayo nga daytoy nga panagayat na. They go hand in hand together. Naadal tayo nga ti Diyos ken ti kay managayat na. Isu kakabsat, iti solid nga pundasyon kadayjay nga panagayan ayat tayo kini Apo Diyos. So we are not afraid. Ngo masidag di arpad iti trono ni Apo Diyos. Tati pundasyon ti ayat ni Apo Diyos. Ken ti kinostisya na. Kas inbaga iti adal tayo. It is like a rock. Solid foundation. Naadal tayo. Ngagapu iti ayat ken kinaustisya ni Apo Diyos. He is a forgiving God. Agyaman akta ni Apo Diyos. Isu kakabsat. Iti Diyos nga mangpakawan. Anday ti kayat ko nga basaan manipod ti quarterly tayo kakabsat. Iti page 77, iti Ilocano edition. Ti Diyos, insinggalot na dagiti puspuso tayo kenkwana. Amaaramat, iti di mabilang atanda sa dilangit ken iti daga, iti mang panakaaramat dagiti bambanag, iti sangkaparswaan, ket dagiti napasnek ken kasamsamitan nga ayan-ayat na indagaan na mabalin nga tukuden ti puso ti tao, sapsapulen nga iparangarang iti bagina kadatayo. No pay kasta, dagitoy agkurang dapay laeng amangi pamatmat ti ayat na. No pay naited amin dagitoy apamaneknek ti kabusor inbagana imbag binulsik na iti pampanunot dagiti tattao. Tapno kitain da iti Diyos nakapuyan iti pakapuyugan ti butbuteng ipagarup da nga isut maysa naunget kendi mamakawan ni Satanas iturong na iti tao amang iladawan ti Diyos akas iti maysa anabiyag kang runaan kababalin na isu ti nainget iti ustisya maysa nga ukom anadawel maysa anapaka utang iti nainget ti panagsingir na intintana tinamarsoa akas maysa anabiyag amang sipsipot sisisemsem kadagiti mang saplit ken kuana. Tapno mapunas daytoy isu umisu iti nang ipapan iti ayat ti Diyos. Babaen iti parangarang ti awan at patingga nga ayat na dayta iti panggep iti imayan ni Apo Jesus nga nangipantaeng iti tao. No kitain tayo iti ayat
ti Ama. Kitain tayo ti ayat ni Apo Jesus. Namuan tayo, akas iti lesson tayo, nga deje ayat na, iket napnuan iti hostisya. Dadailen na, dejay nga ibagbaga iti kabusol. Patcheck, patsyemmet, patsyen tayo, nga ni Apo Diyos, isu ti ayat, isu ti hostisya. Kitagyaman tayo, dati Diyos tayo, isu ti ayat. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama, ta sikat ti amami nga naayat, sikat ti amami nga ayat. Agyaman kami, ta sikakit manang pakawang ka. Agyaman kami o Diyos, nga nabayag, dayjay nga gayat mo kada kami. You are a long-suffering God. May isa nga Diyos nga ayatem ti hostisya. Agyaman kami o Diyos. Tapakawanan na kami. Tulungan na kami nga mangkita kadaytang ayat mo. Kitkas dayjay inbagam, kayat mo nga aramidin na kami. Nga pagsarmingan nga agpaay kadagiti sabsabali. Nga makita da kumaday ta kababalin mo iti panagbiag mi. O Diyos, bendisyonam dagiti kakabsat nga kadwami itata nga nagadal. No nyaman iti kondisyon iti panagbiagda. Pangaasim o Diyos, sabtem digita nga pagkasapulanda. No kasapulanda iti panakaagas ama sa gidem isuda. No kasapulanda iti panakaliwliwa, o Diyos itid mo ti Santong Espiritu kadakwada. Nang nangruna o Diyos, kasapulan mi, nga mamrik nami, maamuan mi, dahil assurance iti panakaisalakan mi. Itid mo kadibaban ti Santong Espiritu. Maminsan payagyaman kami Ama kada itong eleksyon. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Akas ti sigod nga raramiden tayo kakabsat. Daytoy outline, daytoy lesson tayo itata. Itid kunto iti chat group tayo. The Sabbath School lesson. Ni Apo Diyos, ti madaydayaw. Ni Apo Diyos ay ayaten na ka. Kit ay ayaten da kayo met. Imbag nga rabi tayo am amin kakabsat.